kaldom pini nali tu maphan la rangke bitu maphan ni tu ma chok hanang ko sunen lo je ke dam tang la dak la tengar langsu tum prop la pen tum tum hawar lo je dak local emisi mate karbilong tum mas konsulong iye mapha je go back kualang tum ke hang kasar lang pen alang tum bangla so bangke claim deni apolo alang litu ma bang kabat hadam bangke alang litu bangke la bangke nogong district alang tum anda cipubo nili alang tum han ki pudanji langsung alam thi langsung nelo alang litum kagos potro avipin adu ya hoi chini nipin pensi alang litu bangke nogong district si nonganta alang tum bangke alam cipit bom lope alang tum bang citin bom lang lasin nili pudam ji alang litu bangke proman potro avipin pensi alang litu bangke la hiria ke hang kasar lang bangke alang tu bangke nilihin pen ke condemn athe ilitum Bharat Sadhin long lok pen api ilitum 1951 pen bustame ilitum Karbiang long la handbook lo la Karbiang long along halasut Survey of India hud nang kipia handbook lo la ke pardak pensi dake togdulo aronganta la pen an suse dusulang je peklar dak sithani je 1975 Assam notification along pusame June achiklo 24 June 1975 halaso out pusame la dak la doram la kaduk kabe 36 revenue village bangke Karbiang long si evanjablo la pen hadak lu mandal hai tok dak lo la heno la ke doram amla mujab lasu alang litu mabang lahai ki jong pontap ke jong ponpru bang ke claim dani apolo athe alang litu Karbiang long si angkang tu kok poti Karbiang long lam tininggi nang polo la sinil tum pini na tum hana chop hanang kok la sonelo jela bang ke la aprang hiri la bang ke kores get lo la dak litu me dan sa himalo kopi posin ni tum pini ke hanang kok ma jel ke dam tang arni je Karbiang long pen JJM Jol Jiwan Mission scheme aputhak dak bonai la heri semar pon bom lo laso ilitung semar pon same lang apai bang pon lo lang pai pon hu bang pon bom lo je la dak bang ke claim long li pusi alang litu bang pulu lage tuteli nogong district pusi lasi kosong si dak nogong district mati lagi litung ka du kabe itu ma handbook penjat pendak ke tok dak si du ko las ahimag la dak ilano ni tum ke do dak la himagali ahimag hu la tini ali aprang si dulang ilitum afid non pu aprang dolo ba ilitum kada man afid si dulang halan si dulang jung tung ka du kabe ang konsop na tum gugulong le char sami gugulong sami stop map ke du ang lo lasi alang litum la nogong district pu bang ke cipu bang ke ingtonang pu nilin pen chunri dam bang ke lasi pinia bang ke ni tum la doram la arat ang bong pen itu ina tuman perangkia tuman acop hanang kok bangke laso alam pia putak sana copalo lasi alang litu bang la iri afrang la 1951 la pe 1975 anikan bustame alang litu man je cikru ruiniang bong pulo jong si Karbiang long dudunde pulo tang tena tum ruiniang bong pen na tum tamane pini alu same je dudunde pu alu same banang dudun pu alu same lang tum nang pidun ngi polo te 1951 ra pipe mane jong si dudunde ba dudunji puisa me so puthak pen mani togi ren pidun lo pudang te la da chogi te bon same hala sur same lang tum togi ra pipe ako te ching kiching tabe la pe 1975 hu same uthor ako hang tulo hala sur puisa me pitulo je kumar mama ke dudin la sorong la doram la 36 revenue village along la soro apodwa hud bangta hang lo te bon same alang litu bangke nang dudun clip lo la si la sonda taxi la non MLA homosti ke tha MLA homosti ke tha ilitung amri homosti long same ilitung kaching honai local MEC mate Karbiang utama long EM alang litung Guwahati long dunsi election commission of chief election officer Delhi ben si langlo la sihala hongkorde pola ketro long hala dak si alang litung han hang dun lo la pen hada ilitung local MEC same hiri punulo je lake dak la jungthung tumprop teng langso la pen kamarfa la pen boitlang so mas hiri hadak ponchait sabso lut gojalo just tami halata tuteli lake Karbiang long lo
Kasi halasu sami nilitu dagi litu bangke Karbi Anglong arat mate doramla arada bangke doramla arada bangke halasu itum piduno je jolsin ali tum jong heri doi pudarang te lakeni tum ke lakenang kroikre je la bangke ni tum Amri LE pena Amri MLA homostil lasi hujai kali pu tuni pun lasi ladak mangalang ni tum nona cipu bomlang nogong da kalilo non bangke hujai district lo lake homostil da hujai lo MLA ke lasi alang itu bangke cini nepin bensi lahai laki soy tapi soy pru bangke nilitum do ramla arar tum bangke tamane cikrolun dekelo atela bangke do ramla kalangbek mati lasi sondak taksi ladak bang LE tas tame Amri LE lo 1112 Amri MLA lo MLA homosti lo do ramla ke lasi district bangke West Karbi Anglong lo lapen ladak bangke lake amoja bangke do ramla lo lasi dak bangke ceng lo do ramla ek nong doram la lo dak bangke la sila aget la dateng langsung sila dak halasu portal news Assamese portal news long ke klang la so jo ni pensi pini lang tuman ke bang lain lo la si an sila portal news ka piklang Assamese hiri news hala ka piklang news pusa amunir bang pusa me reporter pusa me jong salang li chini lor ji pulo dang te nang pe tong sob ni tumalong katu wi documents to ni tum piklang eji la si komar ni jong sidak non la dak angkang lu ladak tum problem kuman ni jong si chini tum duk pulutang te wangingo ni tum la itum lukele misi along damo handbook pen cenglok map se map ka du kabi sob nang piklang lap lasi kagos abe alang tum ci odong we alu ipak awi ni le kupusi alang itum la dake nogong district ku hailo la penan sila news long ke hangka salang re tu bangke already Karbi Anglong butars arat saide lasi alang tuman tuning dilo je jong si nang litum Karbi Anglong nang dudunji plodang te momsam si dunangji ilitum hanti ben si dunangji alang tuman tuning dilo lasi lasom suluk sodak bangke dake Karbi Anglong dude lapen lukele misi go back perbatun go back bangke ni tu ben ning dublo lasi mon pila solang bangke kaya ni jena paciri cenong ko ati alang litum la inut bang hini la bang cicu tap yang kopi ni alang tum kan ni tap bang ke klaim nu de na ipusi ni li alang litum mansa la ke damtang ke hang kasar lang re la dak ni hom prai la ngena bengali hom prodai atum same la dak ipuloi same la bang ke itum jatilam cipu pilo ji same alang litum la bang hang hede ni polo la sinatum same la am suse la dagna tum ahin pen same la soalam bang ke klar dak pen pacini pu sining thelo si pansini lam ketenggo bang alang litu ma bang ke cipu je dake Karbi Anglong pen ke nitum thang skim lalong dipin cipu ke dam tangan ke alang litum result card pen cenglok hemsu awas aprang PMA YG awas plus lahai busame la dak si ong nai lo job card ta data hiri da Karbi Anglong men sipilo jinthong block pen sigipi pon lo data lapen sangat card ta lake boithang so lems andar si dolo alang li bangke la pula ni fit karjap alang li ke boksong lems acian men lo lasi alang litum ka hiri no Karbi Anglong ke jar awar sailong dilang bukan je bangke nilitum men ningdu ade alam bangla son hello je alang litum la dak pen nang dudun pensi alang litum hem rit pen cenglok katu ko bitum Karbi Anglong ben sirap rap bom si alang tum nang bom si sami piniar ni bangke la lang le pu sami nogong district alang tum cipu nogong district alang ta lang lo Karbi Anglong lang lo ni tum purambe la pen tum hapan hiri non lapuan ke nogong district ne pini tum kelang ya kam tawe la si lapuan tum klemam ti mati hakuna ni alang tumalong lin tum klemam te athela dak bangke Karbi Anglong bek pusi JJM same jal jiwan mission same solang bange pukoklo ladak wanang koklo mithang Karbi Anglong da skim kupilo heng kahing no lang beke itum lukele misia bang lang ki juna lang JJM skim wan pilo rat si junlong po alang itum junlong po lai kona ni munile na jun lo mati la pentu alang itum Karbi Anglong along penke hang abar sailong lipin lang bukan je bangke lata ningdug le lo ko athe alang itum la tum propalong la el piscula re lo amati alang itum mondil do hala so mondil same lukele misi akai purbachono taro si 5 lakhs skim duri pisi la so mondil por ki te alang itum kuna tin siente ajang hang abar sailong nilang pujalang tum ningai lalo la sinali tum mabang la hai pu same ngala tum la perangkin pen am so se ka pachini jawan sinili ben tu ni pon